masaż i mikrofon, do tego 2 kolumny, kilka kartonów i z życia jestem dumny. Nie wbiłem do puchy, jak kilku moich kumpli. Papa to typ, a ten typ nie jest głupi. Chcesz możesz się łudzić, że w życiu nie mam wiele, gdy spiszę je na kartkach, to książka bestseller. Dla mnie jesteś zerem, gdy ziomuś doisz matkę. Żyjesz ponad 2 dekady, ciągle zasilając łapkę. Przestałem gonić trawkę, choć lubię moje bongo. To co w życiu łatwo przyszło, jeszcze szybciej sobie poszło. Nie chodzi tu o hajs, tylko ksywki i nazwiska. To z kim bijesz 5, widząc go na ulicach. Weszło mi w zwyczaj, dlatego ciągle piszę w nieustannej pogoni za lepszej jakości życiem. Usłyszysz na płycie, jak to codzienność konsumuję, jak wiele mi dało, że od dziecka mam pod górę. Oni nie dali mi nic. Oni nie dali mi nic. Oni nie dali mi nic. Sami wybieramy drogę, którą mamy iść. Ja dowód osobisty, przecież wiem kim jestem. To proste, wieczne szukanie to bezsens. Co może dać zamulona fucha dziś? To on nie ma śpiewać Danuta Rin. Fucha bez mulenia wstaje znów i wracam do siebie, niepotrzebny gajer. Już byłem świadkiem progresu moich braci, świadkiem jak odkładali mikrofon do szafy. Zwróchty na garstkę aktywnych jak Duracell. Z nimi woda jest pita w dzień, bo rzadko widzimy się brat. Spójrz, to jest fakt, co gdyby nie rap. To wszystko działa bez tanich kopii. Choć nie marzę o Mercedesie jak Janis Joplin. Nie dostałem wiele, bo niewiele mi trzeba. Startowałem od zera, a idę w stronę nieba. Oni nie dali mi nic. Oni nie dali mi nic. Oni nie dali mi nic. Sami wybieramy drogę, którą mamy iść.